Nosaltres estem farts de veure la crisi, les retallades. Segur que vosaltres també esteu farts. Anem a trobar gent feliç. C'était un petit garçon qui n'avait pas de prénom. ¿Qué te hace feliz? ¿Qué me hace feliz? Pues levantarme y ver el solecito. A mí me hace feliz despertarme los sábados por la mañana, quedar con mis amigos, tomarme unas cervecillas. Veure els meus fills contents i els meus nets. Ens em fa feliç estar amb la meva família, amb els meus amics, ir de festa. ¿Qué me hace feliz? Pues mis amigos, mi novio, mi familia, estudiar. Mis hijos. Veure com la gent somriu. Que siguen feliços, em fa feliç a mi també. Hola, estamos... Hola, dime, ¿con quién estás? Quan tu fas les coses que t'havies fer, per exemple, tu estàs fent ara una cosa que t'agrada, te sents feliç? Ah, que sí? Veus? Però això és la felicitat. Saps que els detalls no cal pensar en les grans coses, ni les grans felicitats, ni les grans molts, ni grans moments, ni coses d'això, sinó que és el dia a dia, buscar el moment en el qual tu te trobes a gust en el que estàs fent. Me llamo Vicente. ¿Cuál es tu momento feliz del día? Por la mañana cuando me levanto, porque madrugo mucho y con la luz de verano del día alegra mucho. Pues cuando estoy durmiendo. Quan m'alce pel matí, perquè dic, mira, avui començarà un dia i ens anirà tots bé. Quan em desperte i quan me'n vaig a dormir. Que no me hace feliz la gente falsa. ¿Tienes algún talento oculto? Uy, tengo muchos talentos ocultos. Se me da bien la escopeta. Me gusta tocar la guitarra. No tengo ningún talento. Talento, dibujar. ¿Y sabes hacer algo con el cuerpo? ¿Con el cuerpo? Sí. Se abrir la nariz. Saber alçar les dorselles independentment. Un mensaje de la felicidad para el mundo, pues preocuparse menos del dinero y más de la gente que te quiere. Val la pena que siguem un poquet optimistes, perquè estem en un temps un poc ruïn. Pues que cada día nos levantemos para intentar ser más felices. En comptes de pensar tots tant en un mateix, que pensen en este mes. I veuràs com un mateix també se sent més content. Que a vols n'hi ha pau i s'aclareixen les coses i podem viure tranquils. Esperem que us hagi agradat el reportatge d'avui. I sabeu que encara que les coses estan molt mal, teniu que fer un bon somriure. I nosaltres vos dediquem el nostre somriure. Entendu pour un court moment.